Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore, egressus es Iesus cum discipulis suis transtorrentem cedron, ubi erat ortus in quem introivit ipse discipuli eius. Scieva autem et Judas vitradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illo cum discipulis suis. Judas ergo cum accepis sed cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illo cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia peventura erant super eum, processit et dixit Quem queritis? responderunt ei, Iesum Nazarenum, dincideis Iesus. Ego sum. Stabat autem et Judas vitradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos. Quem queritis? Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum, respondit Iesus. Dixi vobis quia ego sum. Si erum et queritis sine Deus habire. Ut impleretur sermo quem dixit, quia cose disi mihi non perdidi ex eis quem quam. Simon ergo Petrus abens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servum Malchus, dixit ergo Iesus Petrum. Mitte gladium tuum in vaginam, calicem quem dedit mihi pater non bibam illum. Cor servo et tribunus et ministri Judeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adducerunt eum ad annam primum, erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui concilium dederat Iudeis, quia expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. nunc videt tu ex discipulis ex hominis isti. Dicit ille. Non. Stavant autem servus
gloria frigus erat, calefacie banse. Erat autem cum eis Petrus, stans calefaciense. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, de doctrina eius. Respondit Iesus. Ego palam locutus sum mundum, ego semper docu in synagoga et in templo, omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quid me interroga eos qui audierunt qui locutus simimsis, et cestium quid exerim egum. Ec autem cum dixis et, unus assistens ministrorum dedita la pame Iesu dicet. Sic respondes pontifici. Respondit Iesus. Si male locutus sum testimonium peribide malum, si autem bene quid me cedis. Permisit eum annas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans calefaciense. Dixerunt ergo ei. Nunc quid tu ex discipulis eius Negavit ille dixi. non sum. Dicit unus ex servis pontificis, coniarus eius, cuius arcidit Petrus auricula. Non nego devidi in auto cumildo. Iderum ergo negavit Petrus, statim Gallus cantavi. Anducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium. Erat autem manem, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut manducarent Pascha. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, dixi. Quam accusationem afertis adversus hominem. Responderunt et dixerunt ei. Si honest enigma e facto, non pigit tradinissemus Dixit ergo eis Pilatus. Accivit eum vos, et secundum legem vestram judicate. Dixerunt ergo ei Iudei. Nobis non licet interficere quemquam. Ul sermo Iesu impleretur quem dixit, significans quam morte esser moritus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum en dixit ei. Tu es rex Judeorum. Respondit Iesus. Atem et ipso obdicis, anali dixerunt tibi deme. Respondit Pilatus. Nunc quid ego Judeus
et regnum meum, ministri meo dicude cercare, non tradere iudes. Nun cautem regnum meum non est. Dixit itaque